Ya, so fo mandu ne va ngala so. A stofin ne ya so fulma limon masino Januari. Lua fe lus fulma leono. Ya, ritato savaringa le wa afal masina. Le wa afal masina mo ne tau sanga fo lua fe lus fulma leono. Ya, wam fai fo na wina tu tatu tarnoanga masani. Pe ona masani ai ilunga o penga ta fai langi. Ya ono lang malo se tatu company o motonga. Yo, fa aftai ai tele lava ile sunga ile li pule le fionga ya sala ya pule fionga farolonga ya lupe matasila va ya meser fartua ya fui mono la le tango mo sufali ya martato motonga company ile fa wa upea de lango I tato porkalame o e vai vanga mai fale o kota mai I samone ya ole atato tartara no de nei vai ngole fiafi ya ai le I pong sa fo I tato porkalame fa ngason ai ua mai tauina le tūlanga pei ona reportia fo I inisio le tio whasalalau. Ua o mai le no fuanga safa pe ona tūla I le tūlanga I la pisi ona to ulu mai ni taavale. Ma mai tauina o la pisi ale mtanga ruenga o soifua maloloina. O le mea le kupungi. I la uwa ai la pisi. O la pisi aia wa ave le la pisi. O la pisi fo inge o uma le tausanga I bo le aonga ia fa mamaua ya ona I folola ia ku le masingi foi le ka kipi ai pepa ya ma o le ala o le mele le fa kwala le sala lau nga ukaisi usenga ile va o le maota le fionga le pa le mia isi usenga anga ile no fuanga o lo tia ile lapisi I tafa ingata e atangia mai ile tūlanga ile to ulu o la pisine o le makua I alu le mafau o le ka avale le malo le safa pea o nga ka waveinga la pisine I mo tafa ingata o le makua I alu le e ka u mai le sala lau o la pisine I fafo le kulanga alu le mafau o le ta avale le ala matanga luenga o le soifua malolo ina po le ta avale le malo le saru avele la pisida Ioe, wa fai le foi la lua ko ngai kausanga. Wa fai mamasangi aka ngaka fai ngaruenga le malo I la ko lo ko venga ka vale le la to uma. Ioe, so I tonu wa le matale niu. Ai wa fai mamasangi ngai ka ngaka le ola fa ka ukala I ka vale le malo o ka vale o lea e kofula fonga uma ye le atunu I le fa tu peina. Ai fuala I le olo se vai le alu ka vale mar sala lau o kanga la pisi lalo mama le pelepe lunga le awala felele I solo pepa felele I solo le la pisi ai o ka ika foi o ka lo ave se pea ulo la se la pisi po ko piki apu po ko taina po le alaba e ka ke alu mo ka fa ngalo ka ba fo ka kilo I la ka fa aka po le lei mai o I fo ya tagia mai ai wata tau fo I matanga luenga leo na fai mo lianga o ta avale nei la pisi po ai lava matanga luenga le malo manisi o ta avale anisi o company to mauti o ele o se mea fo le mele o sala lau me o la pisi luenga le wala le kuai ngā mea fo I lele o I loa wa ova I lunga ai e kakaunga I fo se ka polengi e ufufi ai pe avi fo se upenga fo I lele le ngeki fo I ngale I fo e kakao I lalo le la pisi Ngā luala ia o lea le ki ave ka avale po le mtanga luenga soifua malolo ina po ai lava mtanga luenga. Awa o le mai tau atu I la pisi anta ulu mai. O pepa ale mtanga luenga soifua malolo ina. Eoe. Le ala wa alu ala ue ka avale wa faya lo mimika mala walu. Ai fa fela pisi le usala la ulunga le wala. Fa fela pisi ya wa makua I pae. Felele ya I solo ilunga ile ngata le wala tele. A o luma fale. O nai ainga o lo tūra lata iai. Ai mai se, ia o to tele o nai ainga o lo nofo lata I tawhala. I le anga, I le alu I tawhaingata. I le whasolo tūra isi usenga. Whale lau niu. Le mawhainga ku ua ngei mea o le whemi kai ma whioha I kawhana le malo. O le si. Ngā o ngā halu ai le kawhana le malo, so le peia ia o le sifi. Ioe, peia ia o le sifi. Vai, kawhana le malo, whai le lei. Ua maua sau ngā ruenga I maua I sau pau whalawa. Whai le leila ngā ruenga. Eoe, e le si mea le kupunge I le vava ai e ia so uma. Le ki oa fo I le haka mau whono mai tu bantu funga.
Manai au whaasala lau lako au mai ngi maka upunu le kio. I kaimi uma. O ngolea. O le mea le mai ka winga. O mili ngā ka avale. Ioe, wa pei au wala yo au wala ko ufo i le o ka avale le o ai. Pei la tūlanga le nā. E leo se tūlanga le lei. Le mai tauina o ta avale le malo. Ai tupu mei fa le tonu nei. Ioe, ma wale tasi foi le lua le tonu le fa. Ni ta avale le malo wa fa ina. Ma lave vea le au ngā. Ona e mafua mai i le femi tai o ave ta avale. Ioe, oe la lea e ke ngā luenga po fea lava mta ngā luenga. Ia awane ia fa ina lo fina ngalo sa mtalanga. Ai afa apea o le te fai marfa uta lelei. E le afa ina fu oi se tala noa ngā kota marfa leo. O oe kongu le kalango aku iai. O lau le maka fai oi o le mimika. Ioe, whakaukala i ka avale le malo. Kuungei. Ioe, ia se wawa aila iai. Lea o ke ofo i lo le koe fo i mai e kau mai la pisi e sal lau le awala. Wha o ngā i lo fai ai. E ke rifo e koe kae la pisi ma koe koe mori tawhai ngata. Ioe, rifo koe kae la pisi ma koe mori tawhai ngata. O ke ofo, longo winga e ke kami e ke koe oso mai le ke kau mai la pisi. Wale ai aso ke ala welo mafau. O le mea ngā a inga i e whai or kae vai. E fasi e or kae lau si kairi nga. Ioe, e fasi e oe a inga e lia ngofo le awala lau si kairi nga. Lea e ke iloa, wa e koe foi mai e kau mai boi. Bai au kanga la pisi ang usau maurele sala lau mai wala. Ku le ka vale rufe fai sau ngā ruenga o louvi inga ngā, ma o lou le leile ngā. Ioe, o lou le leile ngā. O lou sau lea e pasi ai foi lele, lea wa e kau mai au la pisi ng sala lau. Ai pie kere kea iai. Ia lea la. Lea la wa watu whala wa i tele i lunga lea tunu. Se i tanga ia ne iai. Ma se i kilo i fola iai le mtanga ruenga soi fua maroloina. O ai le ka vale nga kuri ave la pisi ia. Avaku roi whakarangoa. Awa waku awa kuri ai lobo whai so le mon whale mawhau. Whakaukala i ka awale le malo. Kuri. Se lau kaka ia le ka wale ai le fau mai le whai ngā malo fau. Ioe. Ai whapea fo io oe le ke fau o koko i ngā ruenga le malo. Wa maua so wa wanoa. Pore a lawa ngā ruenga ave ta avale tunu ti. Ia e solo wha malama e solo lau pore a lawa. Whai le ngā ruenga. Le wa makar kausanga fai le ngā ruenga. O le ale ngā ruenga wo yo lima, a puki ma fai le lei. Ia mua i lo maho whau tau singa o lo ai ngā lau whanau maru tō rua. Ai lo sau whai lo whakaukala i ka avale le malo. Ioe, i se vai lai le alu. Longo winga a u whai kaua mai lai ngā ruenga ka avale le where lei mai ka ngā la pisia. O le valu se furu le se lau valu se furu mai la. Valu se furu le se lau mongkupu mai la le ngā ruenga ka avale. Se vai ele mamafore ole kanga la pisi ururi le tumu i pepa ofisa bo uman kipi ele masigi nga ole nge fele le fafo ongolea sawa kele io ku uia nga o langa ole mimika ku uia nga o langa ole whakaukala ia le se tatou mataupu na matol malai vale le la tai au ia mana i matua foi o malanga mai Samoa oni matua foi atau ia le tama ya namula ulu Hannah Brown ia po le fionga fo ia au matangi manu ar sanga lala ia malfartua por tina e pe ia nge uma ku nge va nga pe amalanga mai Samoa e mua lava o mai i le matua inga aile yo ina yo la ainga i Samoa nei oi o le mele nga makuo fato malanga tu le i le vai so fo da so fua ai o le fa mo le nga yai o le emergency se tasi o le la whanau wa whata o tō lia whale mai leala ua toi nau e toi fia wawe foi. O toi ngata ia wa retire mai le malo ai mai se le malo Amerika. Ai le ngata ilea o tangata wa retire mai foi lungo ngā ruenga valele. E iai le mea lofa le na ale kampani valele ma so se tangata whainga ruenga i lungo valele. O le ale kaimi e ke fia malanga ai. Kusai open ala oe. O le ale kaimi e ke fia alu ai. E ku uyai e ke ala kwa mawalo wa vangoa. O le wha anoanoanga. Na tu e malanga ana leila le Virgin. E oe. Le ana wha asino e se tasi le taulanga. E anga isa oe ai le manager le Virgin. Wata company vale langa kampangi vale. Le langa makwa leila. E ai le manager. E oe. O le wha anoanoanga.
wa avatu uma ia le tūlanga I mafuaanga wa lai ona toe fia vave foi. Ioe, vai ele koe mamau le songa fua. Ai ona o le whanau. Se tasi o le whanau. Ioe, e tupu mai loni pe fea po o tatou mātua, po o whanau. Ai mai se o le mafutanga pito sili leana vāvala lata I so o se ainga. O le vā o mātua m whanau. O le vā o whanau I mātua. Ioe, a mai loka ka mai whapea o tauolo o alalam papa o e tunu mau. Nga e whalongo mea o mai a loka māpolo ki ngai Samoangi. E ki ia ngā ruenga ka kope au lidi e ruifo su e mai kai minga se valele ke sauai. Ona o le vālea, e pito sili ona vāvala lata. E whapea nā fo ila le langona o si ta māma le tina. O ni mātua fo ia tau. Pe ona ien mala le vavea ona leila. O le whāno noanga. Lea sa whasino e oi wa aile manager o le Virgin. I le mala vale le whale ono. Ai peitai. Na maua le hawa no e whailoa e male manager. O le tala na whaifo. E le mawhai ona ia whaia le vaianga lea. Ai siri toto tongi a tol pasese. E oi. E le mawhai ngoa ia whaia le mea lea o le roll over. Whakaavale mai le kaimi ngā koe malanga I le asonga fua whakaavale mai ngei. Le maua hawa ngoa I le Virgin le ngarunga le lalwa veao. E oi kuso le fa standby. Lai ai le hawa noa. Ma o le mafuanga fo I le na watu. E ka ke kango kui la hoka vai ko kongo se vai. O le tamama le tina. Ngoka la whalongolongo la ia lea. O ele ai se mea piko sili ngā vāvala laka. Ngai lo le mafukanga. O le vāo mātua whanau. Ai peitai. Matua I langona le whanau noa na leila. Na o ai nei mātua na o te sosoani fo iai mo whatoa toa. Ia le tūlanga o le mautonu. Whatoa tupu mai le Samoa o se mea whapea. Wa le mawhaina roll over. Malanga ai la tau. Ai maiso I la tau nei wa. I le tūlanga fo I lea o tangata whai ngā ruenga ua retire mai ngā ruenga I le ngata na malo. O lunga o valele sa ngā ruenga. Ua retire mai ngā ruenga nei. O le whaamanu ianga la lea le maua I la tau. E oe. Maua awa noa po whea lava le taimi o le aso e fia malanga ai. Ma whai o nanu. E oe, ai peitai. Ua whaawhainga tā ele CEO o le company valele le Virgin. Mea whaingo fie. Ua whaawhainga tā mea whaingo fie. E oe, mea momua, tilo. O le a le mafuanga. Le ua batu, le mafuanga. Pito sili na vāvala lata. Ona o se tasi o le whanau ua whata o tolia in mautanga sengase I Amerika. Lea le a mafuai ona su e le a vanoa. Ui Australia to a oa I Amerika. E oe. Ae peitai. Ua whaawhainga tā. Le mea le kupu ia kako. Le fo e whautua tua I lava. Auange I whaawhainga ka inga mea whaingo fie. Mea whaingo fie mo so kako aku. O lea la kam whai whaawhainga ka. E oi, o leo le akam whai whawhainka. O na whai ane leo le whamtalanga, bo lewa lanta tauna luo mai. E whai le tu, e whaatala nore tu langa lea. Anga whaapea le wawenga o aku, e bifo ngā o le kari lea. O lea la le winga o le tala, bo lewa lanta tauna o mai. O lea na wana o atu, e taunu ui o whatu tatala lava le check-in. Whatu check-in, ia la tau e malanga lea. Ia mare tu langa whanua noa. O le matua I winga tu whanua. Customer service. Lea ele I uma o na tali fesili. Are ta maa mare tina le whawhisangai. O la wakusi o. La wakusi iska kare kukure kiu. Whasara mai. O lea tu tu matua I luma o e CEO. Nan mea ngā linga o CEO. Lan mea ngā ringa o e avea o e mapule. O le company valele I Samoa nei. Po o e oro e manuwa inga. Le kūranga I le whaanga solo inga o ngā ruenga a le Virgin Australia I Samoa nei. Ai se wa ai e customer service makua I unprofessional. E oe. Ua makua I pa I le whakingonga o lau customer service. Lea ele I uma o na tali fesili ma faa malama me o lo fie malama ai le tamā ma le tina retire.
mai le malo. E le fape foi o aku fape o aku se kuranga foi lele e force 5 le ai le ana o atu lava i le tūlanga e pe ona iai fa manu yanga o lo o maua e laua a o leo aku fa whainkahe o ele whainga ruenga i e oe o le mea moni la ia wai le amatanga lava le conversation na e fape mai e le mwhaiona e whatinoa le vaenga lea o le fesili o ai le ilunga atu oe o ai la le ilunga atu oe sa tatau ona e tango e whapso tai ina ia tali ma whaamalia ina le customer. E oe, mea le leo ki kako. A kau o pala langi, wa fia oe whaile aka aka, wa whaali ei ka ingifo, wa whaali le customer service le lei. Ai wa ailo ngai o kako kaka, whailonga langu. Whailonga langu, isa, ka fio lai. Wa fea fo ia ai le melea. Ia lea, le kuku ia namula ulu ia po au metangi masion faratua ta mama le tina a o lea wa e kalo i le sika kakala e kure kiu e whaasolo mai a o lea e le i uma nga serve le customer le i uluma a o oe o le manager o le veteran Australia i Samone e peia e se sero kulanga ngai ai o le kangaka ua faa e iai le kofinga o i o le manager wai ake ia le maua lunga o le customer service. Wai ake ia le komai i le whakingonga o ngā ruenga uma. Wai ake ia fuala au ese o whaafika auri uma o le ngā ruenga. Wai ake ia le kūranga e au ngoa ma le whailonga langu. Ai ala unga yoinga ngā whaianga le lana waweau. Makua i e whailonga langu. O le makuai e le mafau. O le makuai e le ai maso wawai ka ngaka makua. A o lau position, o le manager, o le veteran i Samone. E oe. Sa kakau ia ke oe, sei whaatara noa mua ia uma le lei. Nai vaenga o fia fisili ai, le tamā ma le tina. E oe, le tamā ma le tina. Ai aua le whaalia ai winga o le fia kangaka. Aua le whaalia ai o winga. A whai o winga i e whatko waiga. E le whaalia i. Ioi. E le kakaunga whaalia i o winga ngā. Makua i rude kele ngā mea. O le kuku. Le tamā ma le tina matua. Ai e kalo isi kangaka le kuku le kiu whaasolo mai. Ioi. Ia ngā mai no kakala. Kukuva kasi makaka ele umang serve. Ioi. Fea e whangau mai ailo waka mai. Makua i ko i lalo lau whaakingonga ngā whai. Ioi. Makua i ko i lalo. Lea wai ele wha moe. O le a whaila se whaitionga aloa ia. Ale fionga ia namula ulu. Male tina. Pol wharatua. E momoli sao. I le company o le Veteran Australia e whaailoa ai o la atunga lunga i le whaatinonga o le ngaluenga a oe ua avea ma manager o le Veteran i Samone. E le o sao lalo kuranga. E le o sao lalo kuranga ngai ke iai. I oe, langa e le o a koa ia ke oe. Le maua lunga e kakau o ngā whaakingo ai. Lou wala awina o oe o le pule o le company valele i Samone. Ioi. So ia ko ke ola whailonga langu. Ioi. Le mea lea a kau o pala langi. Kangaka o isi aku ngu. Ua whaali iai le se lau pasenge. Li iai. Ki nganga i doe le i furua le elo uku. A lau a li iai. Ioi. Ae ba ai mai lo le Samoa. Se peye ngou wa ai peye pāu. Ioi. Peye ke ia wa sui fōringa. Au ai ke whailonga langu. Whai le lei tangata. A whai o lau ngaluenga o le whiangai ma tangata. So o se kangaka. Eoe. Ai a whai e ke rei loa le wā whiangai ma kangaka. Longo winga o oe. E ka kaunga rua whiangai ma meo mea ola. E le whekau ia ki oe le whiangai ma kangaka. E whekau ira ia ki oe le whiangai ma mea ola. Eoe. So ia ko ke whailonga kangaka. So ia ko ke tusi lima
ina i tangata o le atunu. Ia, ama toi whare le tae au le wawea na leila. O whato ato atu la walta maa maritina. Whai mai o la ua e ofo le whatinonga o le customer service a o le manager o le virgin. Ia sa o whato ato ama o whaalalalo fo iai. Ia, o masani fo i taimi o me whapea. I le whaamali e ina o nei o tātou tangata. Pe a o ina whaina o lato finangalo. I se au nanga le mawhau whapea. O le makua i le mawhau o ia koe ngā o wanga. Eoi, le mawhau. Ai loe, ko ke le o ako akor whakingonga ruenga. Sue mai se sau whenga ruenga e sui. Wai la tunu. Po o ai le kangaka e makua i kukusa le servinga. Ka mai kiki, kangaka e palpala lava. Kangaka maumea, kangaka e kui aku le pelaue, kangaka e ruaku ngore kilaue, kangaka e ruaku ngore ofuka ele, le kangaka e ruaku ele ese miki afu. E kukusa le leile au wala e tui taiba kala ngoa. Eoi, discipline. Discipline. Le mea pitosili o na whaawe le whamomua. Le vā whealoa i matangata. Aua le whailonga langu, aua le whailonga tangata. Eoi, ya. O le tūlanga nā i le malai waalele ana leila. Ripotia mai le mtanga luenga o leo. Le maua ai o leisi toa lima na ilunga. I la tau na maua i le market oi ai savalalo. I se o sofa inga wha tope al patanga luenga. Ma maua ai whala o whasaina o leisa. Se kako wā ai lai ai. O leisi fo i leanga luenga i le whaatonu mtanga luenga i le fionga i le komsina oa. O lo tu mau, o lo tu la imertaimi nei tau avea tutor komsina le fionga ya le a tau afamsanga. Waka kaunga siyaki umawa whangoka. O leisi le nā no foanga o lo o halu ele aisa. Ioi, au whainga ruenga i lungo le wafu. Le wafu le o wafangota. Wata tau o na siyaki le lei. Siyaki uma wafangota. Se va ila ye le ku le fa kasia ya ku le mai malaisa. Yo momoli le fa malo le tanga luenga. Momoli le fa malo le pulenga. Malo le malo fe ngai mos fa inga. Le awa bi fona le lai lunga ia tulanga. Yos fa inga ia na lu moteli sala fai. Manisi os fa inga sa ia sa i tumuane. Ila tou ia na mo me so inga le fu abi foi ngala ko waka. O se tulanga le lei. O se tulanga le lei. Abi fo ilunga mangisi. So le ke fa yaku. Nga fe alo fa ingei. Wa le wa mawa ka mai ave e pusa mo ma me fa pega. Eoi. Fo yor ka ua lea. Fai o lea wa loka o ai le o nga mea ia. Kau kalalo unko e kau le kangaka kongo e nga mea. Mea ngai ringa whainga kale mea. Ua ko ke fia ola fa. Upe ko ke fia ola fa mafia. Fa fafo fo inga le. Wa e loka o e kere kau kala. Ai e lo wa inga ila umega e fai. O le hane le lei. Ai e so wa inga. E fafanga ila ufanga au. E ke fia alu e ke fare pui. Ai pugi kaka yonga mea. Kau kala le nguku. Kau kala. Eoi. Lea la ua loka mai maraka kaka yonga pusa moya nga umai. O le lei nga. Kau kala le nguku. Eoi. Aua le kau mia le nguku e kau kala. Eoi. A fai awa e iloa. O le kaka le yonga mea kau. La mea nenga le kaua. Kau. Eoi. Iana. Whaanoanoanga au mai e lunga maka o isi ka mai ka ia ko lima. Ka fio lai makanga. E makanga. Eoi. O le makua i makanga. Eoi. E leo se tūlanga le lei winga ia. O le a fia mai ai maka mai kai. I oso whainga. I ele whapeo whai aku. Mea. Ua whaakanga nga o li i o mai meo aisa le ai. Se vai e le mele wa iai. Ia o isi ka mai kai, sole. E la po a mele mele i le leo ai mako popo sole. Whainga le aisa. Ua makua i ake le aisa, fōringa. Eoi. Le si mai kai ngaro ke vai a koe, e la po ai le whaina. E la po ai le whaina. Eoi. Awa koru se fulu mongkupu kau sanga au le whaina ele, a kose koru masinga karungu ko. Wala po ai le whai o lea. Sa o loko leo langa le whai. Langa ili kango le whai fua lau whasainga. O ele kaka soifua. Sole.
ia ngale ali sole wala kia o ivi nga ringa funga bawa mai se a okay lo anga fa pele ai ni ka ko a wivi te to ro angale ai le fo anga le akua e ka kaunga yese ka ko a wivi se mangunga a paua fa ngwa le kwa le nga mai o ku ko la ko paua mai ave ku le sela ile ka ka ia mai wala ki o ivi le ringa mo wa ki ngo isi io a le me mong ya e pe amon mo le solo le ko le mai nga ko fa mai le o le sau ngau fa le o le ku ko la ko pa pe ku ko se pe pa ila voile a mai ave ka fia io se va ai o isi o ma ku kua fai ainga fai fa ngau ka fio lai makanga ya sau lunga mai ngo a fio anga io ya ka ko kilo akula ai ele a foi ngo foi aku o le soi fuanga ngai o le filfilinga ai ke le yo filfilinga ai ke o ki ai a fai nga mo ka ko for fale ko o le ale le songa mo mai ai le ai se ai nga male manguia se ai nga ki ai nga me la lang sui yo ele sui se si lo wala ke sui ai oi i lo fa mo i le atua e fai se sui nga le mo oi ai wale le fia kenge mar fia kama ai vi fonga mo rior kavale mo rior pensingi le ma fainga fa akau me kau ser fa ngau ai ma fainga ulo le aisa oi si e ko i le ola e so e oki nga oi ka le pe fale su e me oi fa ka wala aisa ya la kai ka nga ba ku ya le sia li le fe wa i mangere van taxi well, let's see that mea whaftai le whionga pāle mea wa mention le mele. Wa tau fwe ona tanga i ai pūlenga o stand taxi. Ai loa ka o fia whala o whasainga, kuri ese. Langa ka o walea i le stand. Aua le fefe o le pūle kuri ese ka leanga. Aua le fefe. Ele whape ki nganga e loa. O le kūleile aisa e la ka vale lea. Ala e fia o le maua mai lau kupe. Le ai kuri ese. Ave ese. Langa ka wale ai taxi. Kuli. Le u fautua mai le fionga le di pale mia. Wa o le kai me mau ai ko kongo le stand. A fai o le stand ana mafala. Taxi stand. Ai mau mai le taxi le stand ana mafala o le kule le isa. E fa ongo a fia ma o le pule o le stand. Langa e kakau le pule ngonga i loa uma ku inga ka vale. E kakau e whea lua i le kala. E le ai ka piko silinga whai ka kala. I le lalo langi le ngei Samoa. E kukusa ma meo ave taxi. Po hai ala le ave taxi. Le ku leilanga aisa ku leilanga maluanga. E pisa ai si ave taxi e kongo i le stand. O nga pick up la i le o le pule. Ma fua i lau whai unga e whai. Ai lor ku whaua. Tuli ese. Kuli ese maraka uwa leo le stand. Kuli ese. Awang e whaiangi whasalanga fo ingale. Kuli ese. Langa ya whai ngai le stand. E loa e pa sese. O le stand nea, o le ka apel aisa. E laki a koe vide apsesi. So le puipuinga mai ngau le stand. A oe le kangakaionga le stand tu lo ila tau e ana ia pisinisi o stand taxi. O le fautuanga. Whai lau kiuke. Aua e ke ngau le koru se furu ka lape fiar kupele mo ma le taxi le kasi. Ai a whai ngai le suau bangongi. Pei au le upo e masangi ai. O le lango makia e kasi. E mangu le hanga ai le kau mawhainga. Sui. Ave ese. Tuli ese. Awangi avea le leva pa le ama le a. Tuli. Ai a whai le mawhai e oe. Le pule o le stand nga kuli le avka avale. Alongo winga ngā fo ike ula ula i ma oe. Ngā fo ike aisa koe ma oe. Tūlanga nā. Ua laka mai le kaimi. O le aluakua i lunga. Le lisi o stand uma ye. Le ua maua mai se stala mai tutonu. O le a walata mai le taimi. O le a ngai. Ma tilo tilo. Le matanga luenga o malo le malo. Langa le wadia e mai o taxi e kule le isa. Longo winga. Ya vai ko stand ke ua. Ke ua whainga. Vai ko taxi stand ke ua whainga. Va ai na to te sila fia uma o to ave taxi. Le ave taxi ngai kule le isa. Va ai ke ua whainga ko ka mo whainga. Ma i mau ai le ingoa tau le layer stand. Le tau valea i ngaka ngaka whapenga.
o le fautuanga ai loa kuri pe vili leo kau yai pai lau taxi le kure yang isa il makostan lipoki kau se le fai ka kala i me i pui me o kako ainga ore ka ngaka i ka ia kako nga yo inga fai le lipoki o me o fala wasainga o le vale ale mea o le vale o ke ka ua ya o le vale yala ai ka fie o la le o langa o le aisa fala au fasainga fia o la le o langa moe kokolo fia o la le o langa kilo solo maka fia o la le o langa nga hoi wala mea ngai kupu e anu rola am taxi le aisa mau ki ngā wanga hoi le turn in ale ona le ala lau me maua ngā o lou ngā hoi ya lau me fai ioi uma mea o ngā lou ainga ka kūlei e whakau le aisa ioi awala a e ika ya mako kala i fai aku ele ya masisi ke aku yeki oi ele ya maso umangu ke aku yeki oi pe au fai aku ale ala fai aku le ala umai kaua uma o ko ye ku le ko le wa we kasi ala wa i ka ka uno kasi ala pupula o ilor ka ka ku le ai sa taxi oi ole le ala wa maka me le fai ngori poki ngala udi poki ai ko kongu ka u bale me ku wela taxi ya ngala oi e kala ye kiau ole ala me ke fofo isa ngai sa ala ye yo ruba ia e sau lumo maka oi e feo lolo la ve i lumo maka ngai lolo fa pe ke kami mai o kua ele mui me vevela ia e ke oki karianga ke re pa ia kota ai fa pe ke ula vale la e pe ke fo voilele e ia so ma fo ngai kota ia e kami mai lumo maka ia e oso mai o pulako baka o nga e saunga le mu le o lo kami mai kua ia e mangongi ko e vevela me ke lua felo ai o tūlanga na tatou ngalu e fatasi ke e fua lau fasainga mana ia si malanga le wa fatasi e trade com sina mtanga luengo malo i Amerika Samoa sei felo ai mtanga luengo leo Amerika Samoa sei fatala no tūlanga i fua lau fasaina ye ui mai Amerika Samoa langa ka kaunga mauanga ka ingei ka kaunga i loa ka ngoi fo vi fo pusa moa wa uma mei mai ai sai Samoa ka kaunga loka ingei loka Amerika Samoa local importer local exporter le kangaka nga sendinga mai le receiver ma le center e ka kau o nga loka at the same time ile su enga la vai tasi maua lo le receiver ole aisa wa kau funga maua le center exporter importer o upunga ya fa tai se tatu tunu fa tasi mai nei time ya o se tatu tanu nga na mo nei time ya te se tatu tunu lawo di mo lo ila tonu ma wo lo sfainga alem tanga lo malo fria ya malawo mo tofitu to valu ila to le wo ila lo ba nga lo fa yesu swenga tu langa fo la ufa sai no leisa ya le tu to engo nga le ya so fa tai tele le fionga ya salalu be matasila va matato motonga lango tato proclame fa tai fo ile precise Samoa precise digital i tonu ni usila e okilani le sunga ya mase jos mase anga leile tu to engo le ya so fa so foya